Bueno amigos de YouTube, aquí les tengo el mantenimiento de una lavadora Inverti Samsung. Esta lavadora es Inverti, ¿cierto? Enseguida vamos a zafar esta tuerca que está acá para proceder a sacar la canasta, hacer un correctivo mantenimiento. Esta lavadora, el cliente nos dice que tiene un sonidito, pero no encontramos ningún sonido. Está, mejor dicho, como nueva. Es una lavadora Samsung Inverti. Aquí está el modelo. Nos encontramos ubicados en San Antonio del Prado. El número es 302-430-4675. Domicilio en su casa. Un buen mantenimiento correctivo y preventivo para esta lavadora Samsung.